Herkese selamlar dostlar. Tekrar yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün kullandığımız laptop dizüstü bilgisayarlarda RAM değişikliği veya bozulmuş RAM'i çıkarıp tekrar yenisini takma işlemi göstereceğim. Arkadaşlar bir uyarıda da bulunayım. Garantisi devam ediyorsa ürününüzü garantiye vermeniz daha makul olur. Garantisi de bitmiş ise kendiniz dikkatli bir şekilde takabilirsiniz. Ben de size nacizane bildiğim kadarıyla göstereceğim. Hemen şuradan tornavida setimizden bir tane tornavida çıkaralım. Tekrar başlayalım şöyle. Hemen vidaları düzgünce sakin bir şekilde çıkaralım dostlar. Zaten sıkıntısız bir şekilde, panik yapmadan, korkmadan yaparsanız bu işlemi çoğunuz yapabilirsiniz. Böyle de inatçı vidalarla da karşılaşabiliyoruz. Bak çıkmıyor bak. Çıkma. Hemen evet arkadaşlar, vidaları sökme işlemimiz sanıyorsam ki bitti. Şöyle gözümle kontrol edeyim. Evet, şimdi bunu dikkatlice açmaya geldi iş. Gördüğünüz gibi geliyor. Şöyle bir pena yardımıyla şöyle yakından da görürsek çizgisinden şöyle kaldırayım, size daha iyi görün. Çizgiden tırnaklara bakın, zaten koyverdi kendini. Sakın dikkatli olmaya çalışın arkadaşlar bu işlerde. Dikkatli, özveri isteyen işler bunlar. Şöyle buradan aldık. Şimdi buradan da böyle yaptık. Güzelce buraları aldık. Şimdi üstten de bir bakalım. Neyi var? Buralar neden çıkıyor? Evet, burayı da aldım. Her yeri güzel bir titizlikle yaparsanız şimdi üstesinden kolayca gelirsiniz. Evet. Güzel çıt seslerini duydum. Gördüğünüz gibi açıldı. Şöyle de hafif hamlelerle vidaları söktüğümden de emin olarak şimdi şuradan da bir çentik vuralım. Evet, gördüğünüz gibi buradan da vurduk. Evet. Çok dikkatli bir şekilde yaparsanız arkadaşlar ben gibi çıkarırsınız. Şöyle de kameraman arkadaşımız görsün. Gördüğünüz gibi buralardan hafifçe açarak getirdim. Dikkat edeceğiniz arkadaşlar sadece burada işlemi yavaşça yapmak.
Şöyle de evet, hastayı alıyoruz. İçi de bayağı tozlu. İçini de hallederiz. Gördüğünüz gibi kapağı getirdim. Şöyle kenara bırakalım. Evet, laptopun içinde bir yakından alalım size. Görün. Gördüğünüz gibi parçalar şu an gözümüzün önünde. Şu hard disk. Burada ses USB çıkışlarımız var. Anakart pili. Gördüğünüz gibi burada. Evet, bizim aradığımız arkadaş da tam olarak şurada arkadaşlar. Yakına gelirsek bu velet bizim RAM'imiz. Gördüğünüz gibi. Şuradan sıvı soğutucularımız var. Fazla da elimi sürmek istemiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada pilimiz de burada tam. Evet, şimdi gelelim. Hadi abi, sen bize bunu değiştirmesini öğretecektin. Gördüğünüz şurada 2 tane tırnağımız var arkadaşlar. Böyle yaptığımız an böyle geliyor. Tekrar göstereyim. Şurada bir bu tırnak, bir de bu tırnak. Bunları bastırıp iki yana açtığımızda RAM'imiz kendini bırakıyor ve minik bir hamleyle RAM'imizi aldık. Bu da sökmek için güzel bir görüntü oldu size. Gördüğünüz gibi RAM'imiz burada. Hemen bilgilerini okuyayım size. Okuyabilirsem varsa 4 GB. Hemen kamerada netlesin. Evet, 4 GB gördüğünüz gibi kameramız netledi. Tekrar bunu RAM 1 ve RAM 2 slotu arkadaşlar. Dediniz ki şu an benim 4 GB'lık bir RAM'im var. Bir 4 daha eklemek istiyorum. Onu da bu arkadaşın oraya çentikleri denk getirecek şekilde şöyle yavaşça bak yavaşça takıp hop çıt diye oturuyor arkadaşlar. Gördünüz. Çok basit bir şekilde sonra da yine bu tırnaklara basıyoruz. Hop hop geldi. Gördünüz. Şimdi yerine takıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar çok dikkatli olun böyle işlerde. Gördüğünüz gibi şu an sertleşti, bakın tamamen girdi. Burada da aynı şey uygulanacaktı. Bakın tak diye girdi. Burada da aynı. Tak diye girdi. Bastığımızda oturuyor. Şimdi bunu buradan alalım. Eski yerine takalım. Varsayalım ki bu yeni aldığımız RAM'imiz. Geliyoruz. Şuradan plastiklerden böyle de hop metaller, yani board'daki metaller gözükmeyecek şekilde yavaşça taktığımızda zaten oturuyor bu. Böyle de şuradan da hafif bir baskı yaptığımızda görüyoruz. Şuraları iyi takip edin arkadaşlar. Hop oturdu. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Çok da güzel oldu. Bununla ilgili gerek sorularınızı, gerek önerilerinizi, gerek çekmemi istediğiniz videoları alta yazabilirsiniz. Şurada CD-ROM okuyucu, tekrar hard disk. Şurada işlemcisi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işlemci bu. Şu arkadaşlar. Orada alet. RAM burada. RAM 1, RAM 2 slotlarımız. Sonra soğutma fanımız. Soğutma çubuğumuz. İçeride pilimiz. Pil değiştirmek isteyenler de zaten çok basit. Şuradaki videosu var. Tak alıyoruz, bitiyor. Neyse, fazla da uzatmak istemiyorum. Şuraları da hazır elimizden geldiğince şöyle bir fırçayla bir elimizde tutalım. Böyle yavaşça nazik hareketlerle
buradaki tozlarınızı da alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben aleti yavaştan kapatayım. Şöyle de makineye getiriyoruz. Evet. Şuraya alırsak şuradaki jaklar tam otururken bir sıkıntı yarattı. O yüzden jakların içine doğru iterek yaptığım için, yukarıdan alıp böyle taktığım için beni işimi kolaylaştırdı. Böylece tamamen yerine oturtmuş olduk. Şimdi hemen videoluyoruz. Arkadaşlar videolarken ilk bir üst köşe seçin kendinize ve bunun çaprazı olan bir alt köşe seçin ki işiniz kolaylaşsın ve sağlam alın. Bu ne demek oluyor ki gelip de dengesiz bir vidalamada buradan yaptığınızda bura havaya kalkabilir yani. O yüzden iki tarafı da güzelce çapraz attığınızda o kalkmayacak ve sizi de yormayacak. Bu minik vidayı da yanlış tutamıyorsam şuradan aldım. Vida yerlerini de unutmayın. Pardon, buradan almamışım, buradan almışım. Hemen sonra tekrar bir çapraz daha atıyoruz buraya. Gördüğünüz gibi bu da tamam. Tekrar bir adet daha çapraz. Son iki vida ve sağlıklı bir şekilde led tubumuzu açacağız. Buraya yaptım. Şurada son vidam kaldı. Burada yaptığım an evet, tamamen yeni bilgisayarımızın RAM değiştirme işlemini kolayca ve güzelce yapmış bulunmaktayız. Benden bu kadar arkadaşlar. Sorularınız olursa aşağıdan yazmayı unutmayın. Mümkün olduğunca cevaplamaya çalışırım. Desteklerinizi de bekliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.